Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем! Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева пирӗн паянхи кӑларӑмра. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче улттӑмӗш пулӗ Шупашкарти кадет шкулӗн никӗсне капсула хыврӗҫ. Усӑллӑ та тутлӑ. Шкул ачисем макаронпа пылак ҫимӗҫ кӑларакан фабрикӑра пулса курчӗҫ. Пакша йышланӗ. Лакрей вӑрманӗпе Шупашкар хула администраци Пакша ҫурчӗ конкурс йӗркелеҫҫӗ. Республикӑра кадет юхӑмне аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. 2018 ҫулта Шупашкарта Совет Союзӗн Геройӗн Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗн ҫӗнӗ ҫуртне туса пӗтермелле. Вӑталӑх Атӑлҫи округӗн шайӗнчех пулӗ. Паян вӗренӳ ҫурчӗн никӗсне капсула хыврӗҫ. Ӗҫ-пуҫа Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчи, республика Пуҫлӑхӗ, ҫар ҫыннисем, ветерансем тата кадетсем хутшӑнчӗҫ. Шупашкарти Кочетов ячӗллӗ кадет шкулне 1932 ҫулта хӑпартнӑ. Кунта пӳлӗмсем ҫитменрен хӑш-пӗр уроксене юнашар вырнаҫнӑ иккӗмӗш шкула чупма тивет. Физкультура урокӗсем акт залӗнче иртеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫурт пирки ачасем те, ашшӗ-амӑшӗ те тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Вӑл трактор тӑвакансен культура керменӗ хыҫӗнчи катара пулӗ. Чӑн-чӑн паттӑр ҫар ҫынни пуласса шанатпӑр. Офицер пулса тухтӑр. Эпир питӗ хавас ҫак шкулта кадетский корпус мӗн калас, тунӑшӑн ҫӗнӗ кадетский корпусра, ҫӗнӗ шкулта, ҫӗнӗ технологисемпе, ҫӗнӗ материалсемпе, ҫӗнӗ илемлӗ ҫуртра лайӑх вӗренессе шанса тӑратпӑр. Ҫар ҫыннисен тӗслӗхӗпе ҫитӗнекен кадетсем пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйласа илесси иккӗлентермест. Чи пахи вара, вӗсем тӑван ҫӗршыва хаклама вӗренеҫҫӗ. Пирӗн республикӑра ҫӗнӗ корпуса кадетство проектпа килӗшӳллӗн тӑваҫҫӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вӑл улттӑмӗш пулӗ. Вӗренмелли тата пурӑнмалли условисем вара пур ҫӗрте те пӗр пек. Кунта вӗрентӳ корпусӗ ҫеҫ мар, спорт керменӗ, аталану уйрӑмӗ тата 150 ача пурӑнмалли общежити те хӑпартмалла. 2019 ҫулта вара пӑр кермене те хута ямалла. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Михаил Бабич каланӑ тӑрӑх, хӑй те ача чухне суворовец пулма ӗмӗтленнӗ. Анчах та вӑл вӑхӑтра кунашкал вӗренӳ учрежденийӗсем ҫӗршывра пурӗ те 12 кӑна пулнӑ. Хальхи саманара ачасене патриотла воспитани пама майсем ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗ вӑл. Сӑмах май, кадет шкулне вӗренме кӗрес текенсем йышлӑ пулнӑран Константин Иванов урамӗнчи кивӗ ҫурта тӗпрен юсама палӑртнӑ. Унта пӗлӳ пухма та, тренировкӑсем ирттерме те май пулӗ. Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн Михаил Бабич Канаш хулине ҫитрӗ. Монохулара вӑл вагон туса кӑларакан завод ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. Ҫуллӑ та стадион юсанине пӑхса ҫаврӑнчӗ. Гемодиализ центрӗпе транспортпа энергетика техникумне те ҫитсе курчӗ. Малтанах Раҫҫей Президенчӗн элчи Промтрактор вагон предприятие ҫул тытрӗ. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа кунта тиев турттармалли 120 ҫурма вагон туса кӑларнӑ. Унсӑр пуҫне акапуҫсем утӑ ҫулса ҫӗре кӑпкалатмалли техника ӑсталама пикеннӗ. Канаш хулине хӑтлӑх кӗртме кӑҫал 33 картиш тата ҫурт таврашӗнчи 11 ҫула юсамалла. Ильич урамӗнчи ҫула пӗлтӗр авӑн уйӑхӗнче тӗпрен юсама пуҫланӑ. Ҫиелти асфальт сийне улӑштарнӑ. Халӗ тавралла тирпей кӗртеҫҫӗ. Транспорт чарӑнӑвӗсене вырнаҫтараҫҫӗ. Контракт хакӗ 60 миллион тенкӗ. Раштавӑн пӗрремӗшӗ тӗлне вӗҫлемелли проекта строительсем ҫитес уйӑхрах хута ярӗҫ. Ҫул-йӗрсӗр пуҫне Канашра спорт тытӑмне те тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Локомотив стадиона икӗ ҫул каялла Раҫҫейре футбол аталантарас программӑпа килӗшӳллӗн ҫӗнетме тытӑннӑ. 2020 ҫулччен кунта ятарлӑ чупу ҫулӗсем сармалла тата ҫӑмӑл атлетика лаптӑкне хута ямалла. Унтан Михаил Бабич пӳре чирӗпе аптӑракансен юнне тасатма май паракан центр ӗҫӗпе паллашрӗ. Ҫак кунсенче уҫӑлнӑ сиплев ҫурчӗ халӑха йышӑнма пуҫланӑ. Талӑкне кунта 24 ҫын таран килме пултарать. Чӑваш Енри кӑнтӑр районсенче пурӑнакансемшӗн уйрӑмах меллӗ ку. Центрта пирӗн чирлӗ ҫынсем пӑчки юнне юнӗсене тасатма пултараҫҫӗ, малалла пурӑнмашкӑн пулӑшать. Если вӗсем шутланӑ пулсан, донорский органсем пулсан, операцине пересадка тӑвиччен кунта килсе услугине илсе унта кайран вӗсем пересадка тӑваҫҫӗ. Паянхи кун кунта 19 ҫын, а пулмалла проектнӑй мощностьпе 35. Ӗҫлӗ ҫӳреве Канашри транспортпа энергетика техникумӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев монохула хальхи вӑхӑтра мӗнле аталаннӑ пирки каласа пачӗ. Ку ӗҫре техникум тӳпи те пысӑк. Вӑтам профессиллӗ пӗлӳ паракан шкулта ҫӗршывшӑн пӗлтерӗшлӗ специалистсене, нефть пӑрӑхӗсемпе ӗҫлеме пултаракан ӑстасене хатӗрлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев. Ҫуллахи каникулта пулин те Шупашкар ачисем уроксене пӗр сиктермесӗр ҫӳреҫҫӗ. Чӗрӗ уроксем проекта хутшӑнакан шӑпӑрлансем паллӑ ҫынсемпе тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ. Тӗп хулара вырнаҫнӑ предприятисемпе паллашаҫҫӗ. Черетлӗ урок макаронпа пылак ҫимӗҫ кӑларакан фабрикӑра пулчӗ. Кунта ҫулсерен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ рецептсем шутласа кӑлараҫҫӗ. Вафли тӗсӗсем те пӗринчен тепри тутлӑрах. Тутлӑ та пылак ҫимӗҫе мӗнле тунине пӑхса тӑнисӗр пуҫне кашниех тутанса пӑхма та васкарӗ. Малалла ачасем макарон мӗнлерех тунине тӗпчерӗҫ. Кустӑрма, кайӑк, патак евӗр апата ҫӑнӑхпа шыв хутӑштарса ҫеҫ тӑваҫҫӗ иккен. Макарон пылак мар пулин те ачасем хытӑ апата та кӑмӑлларӗҫ. Макаронпа пылак апат-ҫимӗҫ фабрикинче пулса курнӑскерсем шухӑш-кӑмӑлне пӗр-пӗрне каласа пама васкарӗҫ. Пӗчӗккисене ытларах апат-ҫимӗҫ тути килӗшнӗ пулсан, аслӑраххисене вара пылак апата мӗнле хатӗрлени кӑсӑклантарнӑ. Апла пулсан паянхи экскурси ахаль пулман. Ачасен тӗрлӗрен професси вӑрттӑнлӑхӗсене ҫакнашкал экскурсисене тухса ҫӳресе те вӗренмелле. Кайран ҫак пӗлӳ ҫамрӑксене аслӑ вӗренӳ шкулӗсенче кирлӗ факультет суйласа илме пулӑшӗ. Пӗлтӗр пурнӑҫа кӗнӗ промышленноҫ ҫулҫӳревӗнче кӑҫалхи 2 уйӑхра 500 ача пулса курнӑ. Пӗлтӗр вара ҫӑвӗпех те 300 ҫеҫ пулнӑ. Унпа пӗрлех проекта хутшӑнакан предприятисен шучӗ те ӳснӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Маша Шоклева, Андрей Спиридонов. Ҫулла пуриншӗн те уйрӑмах ачасемшӗн чи хаваслӑ та ирӗклӗ тапхӑр. Чун каниччен выляма та, канма та пулать. Анчах та шӑпах ҫак вӑхӑт аслисене канӑҫ памасть. Инкек сиксе тухсан мӗн тумалла, ӑҫта шӑнкӑравламалла, кама пӗлтермелле? Кун пирки Шупашкарти социаллӑ реабилитаци центрне ҫӳрекенсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Шупашкарти социаллӑ реабилитаци центрӗнче сахал тупӑшлӑ тата йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ 3 ҫултан пуҫласа 18 ҫулчченхи ачасем канаҫҫӗ. Кӑҫал та кунта вӗсем валли ҫуллахи лагерь йӗркеленӗ. Хаваслӑ вӑйӑ-кулӑсӑр пуҫне пурнӑҫа кирлӗ вӗрентӳ урокӗсем те иртеҫҫӗ. Черетлӗ тӗлпулура хӑрушсӑрлӑх пирки калаҫрӗҫ. Кам кӑна килмен пуль кунта ҫӑлавҫӑсем, ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн ӗҫченӗсем, пушарпа кӗрешекенсем. Кӑсӑклӑ конкурссемпе викторинӑсене хутшӑннӑ май пӗчӗкскерсем самантлӑха ҫулӑмпа кӗрешекенсем те, ҫул-йӗр ӗҫченӗсем те пулса тӑчӗҫ. Ҫапла инкеке кӗрсе ӳксен мӗн тумаллине сехриленсе ӳкмесӗр ушкӑнпа пӗрле ӗҫлемеллине ӑнланчӗҫ вӗсем. Пӗр-пӗрне пулӑшмалли пирки те тепӗр хутчен аса илчӗҫ. Кукӑр алӑсене 158-мӗш статья тӳрлетет тесе шанаҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Чӑваш Енре хура хӗҫӗпе услам туса пурӑннӑ ҫынсене ярса тытнӑ. Мальвина Петрова тӗплӗнрех каласа парать. Номерне ҫырса хураятни? Тӑрӑшатӑп. Ку машин номерӗ мар. Пурте пӗлекен «Такси» кинофильмри сӑнар пекех Чӑваш Енри хурахсем хитре пурнӑҫа юратни куҫкӗрет. Вӗсем Францире кӑларнӑ машинӑпа ярӑнса ҫӳренӗ, ҫав вӑхӑтрах тата та чаплӑрах тимӗр урхамахсене куҫланӑ. Тӗрӗсрех каласан, вӗсен хунарӗсене. Порше Cayenne е Volkswagen Touareg йышши паха машинӑсен ҫутӑ хатӗрӗсем хаклине вӑрӑсем чухланӑ паллах. Вӗсене пӗҫертме вара ак ҫакӑн пек асампа усӑ курнӑ. Суя пурнӑҫ ҫур пурнӑҫ, анчах ҫулӗ ун кӗске. Йӗрке хуралҫисем вӑрӑ-хураха юнашар регионта тытса илнӗ. В ходе проведения оперативно-розыскных Шырав ӗҫӗсене ирттернӗ чух сӑтӑрҫӑсен ятне-шывне пӗлнӗ. Полици ӗҫченӗсене Чӗмпӗрти командировкӑна ӑсатнӑ. Сӑтӑрҫӑсене Шупашкара тавӑрнӑ. Вӗсен тӗлӗшпе 158-мӗш статьяпа уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ӑна вӗҫлесен 21-ри Армени, тепри 23-ри Мускав ҫынни кирпӗч шутлама кайма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Егор Алексеев. Иртнӗ кану кунӗсенче Шупашкар тӳпине пин-пин хӑмпӑ вӗҫсе кайрӗ. Супӑнь шывӗпе пӗчӗккисемпе танах аслисем те выляма кӑмӑллаҫҫӗ иккен. Йывӑр мар хӑмпӑ хӑпартас ӑсталӑха кашниех алла илме пултарчӗ. Хӑмпӑсем нумаях вӗҫеймеҫҫӗ пулин те ҫынна ырӑ кӑмӑлпа савӑнӑҫ парнелеҫҫӗ. Ҫакнашкал фестиваль пӗрремӗш хут Мускавра 2006-мӗш ҫулта иртнӗ. Вӑл питӗ кӑсӑклӑ пулнипе ӑна Раҫҫейӗн тата Европӑн ытти хулинче те йӗркелеме тытӑннӑ. Шупашкарта та ҫулсеренех хаваслӑ уявра ватти те, вӗтти те савӑнать. Уҫӑ сывлӑшри уяв кӑмӑла хӑпартать, ҫӗнӗ юлташсем тупма пулӑшать, аслисене ачалӑха таврӑнма пулӑшать. Супӑнь хӑмпи хӑпартасси уявӑн пӗр пайӗ ҫеҫ-ха. Пултаруллӑ ачасене тата сцена кӗтет. Мӗн тума ӑста пулнине кӑтартса паракансене парне. Алӑпа асӑнмалӑх интереслӗ хатӗрсем тӑвас текенсем валли ӑсталӑх класӗсем ӗҫлерӗҫ. Шупашкарти Лакрей вӑрманӗ паркра тахҫанах пакшасем питӗ йышлӑ пулнӑ. Вӗсен йышне ӳстерес тесе ҫурла уйӑхӗнче Хусанти усравлӑхран 10 пакша илсе килӗҫ. Ахаль чӗрчунсем кӑна та мар, чи шултра пакшасем Алтай тӑрӑхӗнче кӑларнӑ ӑратран. Ку вӑл хула кунӗ тӗлне тата Лакрей вӑрманӗ йӗркеленӗренпе 60 ҫул ҫитнӗ ятпа хӑйне евӗр парне. Пакшасене ҫӗнӗ вырӑнта хӑтлӑ пултӑр тесе ятарлӑ конкурс ирттернӗ. Пакша ҫурчӗ акцие ман ӗҫтешсем те хутшӑнма кӑмӑл турӗҫ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ӗҫченӗсем пур енпе те ӑста. Ак ҫапла килпетсӗр хатӗртен кӗҫех юмахри евӗр пакша ҫурчӗ пулать. Унӑн тӑррине капӑрлатма яппун апатне ҫиекен патаксем пулӑшрӗҫ. Алӑк умӗ илӗртӳллӗ пултӑр тесе мӑйӑр хупписемпе усӑ куртӑмӑр. Ҫурта ҫутӑ сӑрӑпа сӑрламалла е ҫутҫанталӑк тӗсӗпе килӗшӳллӗн лӑпкӑ сӑрӑсемпе хитрелетмелле. Журналистсем телеканал паллин тӗсӗсемпе усӑ курма шутларӗҫ. Ҫурта экологи енчен таса сӑрӑсемпе кӑна илемлетрӗмӗр. Ятарлӑ ҫурт пакшасене юртан, сивӗрен хӳтӗлӗ. Тата вӗсем валли апат ҫимелли вырӑн пулӗ. Алтай пакшисене тутӑ пурӑнма, тискер чӗрчунсенчен пытанма пирӗн ҫурт пулӑшасса шанатпӑр. Хатӗр пакша ҫурчӗ ӑшне мӑйӑр хурса ӑна эпир Лакрей вӑрманӗн ӗҫченне патӑмӑр. Кормушки мы уже повесили. Пирӗн пата 10 пакша илсе килӗҫ. Ман шутпа, вӗсем 7 ҫурта тата пӗр сырӑша час-часах кӗрсе ҫӳрӗҫ. Хулари экологи уйрӑмӗпе калаҫса илсе эпир пакша ҫурчӗсене тата сырӑшсене, йывӑҫсене амантас мар тесе ятарлӑ вӗренсемпе ҫакрӑмӑр. Конкурса Элӗк районӗнче пурӑнакан Юрий Иванович хӑйӗн мӑнукӗпе те хутшӑнчӗ. Пакша ҫурчӗ тума ӗнтӗ эпир капла район хаҫатне вуланӑ хыҫҫӑн унта пӗлтерӳ куртӑмӑр та тӑвас терӗмӗр. Вара эпир ӑна ҫут ҫанталӑк ыйтнӑ пек килӗшӳллӗн, потому что мӗншӗн тесен пакшасем вӗсем хӑвӑлта пурӑнаҫҫӗ-ха та, пурӑннӑ ӗмӗрӗпех вӗсем. Ҫавӑн пек ҫут ҫанталӑк законӗпе темелле ыйтнипе килӗшӳллӗн эпир ӑна хӑвӑлта тӑвас терӗмӗр. Тӑваткал чустсенчен пурте тума пултараҫҫӗ терӗмӗр, ата терӗмӗр эпир внукпа калаҫрӑмӑр та хӑвӑлтан тӑвас терӗмӗр. Ҫурла уйӑхӗн 12-мӗшӗнче конкурс ҫӗнтерӳҫисене палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Романова, Арен Агавелян. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.